beliau bâkto kaator. Shallu ala Nabi Muhammad. Nyo'on èdhi kayaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Alhamdulillahi hamdan thayyiban mubarakan fih. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa la na'budu illa iyyahu wa natawakkalu alaih. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim wa syarrif wa majjid ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa man sanna bi sunnatihi wahtada bi hadyihi ila yaumi liqa'i rabbih. Amma ba'du, ayyuhas sayyid was sayyidat, para alim, para ulama, wa nakhussu bidzikri wat ta'zim ajunan sè molja Raden Ki Haji Ghiyas Ramzi Albar, wa yalihi ajunan sè molja Raden Lora Shibli, wa yalihi ajunan sè molja Lora Qari Wijdan, wa man indahum minal ulama, matta'anallahu bituli hayatihim wa ardah. Jhughânan para bapa', para èbhu sè dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ, dân ghulâ ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong. Namong dân ghulâ sacara pribadi ka'ènto ta' ngorangè rasa hormat dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Para rabu, abdhina ka'ènto èpènta sareng beliau kaangghuy sakonè' dhâddhi badal gholat ka'ènto, èstan. Hanya dhâddhi ponapa nyan. Abdhina ka'ènto lastu ahlan lidzalik, èston, namong ka'ènto karna minangka imtitsalan lil amr, abdhina sedikit memberanikan diri saka'ènto. Para rabu, para hadirin, para hadirat rahmatullah alaikum. Dân ghulâ èmot dâ' ka sèttong dhâbu sè èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Beliau di dalam kitab Hikam adhâbu bahwa, "Idza aradta an ta'rifa nafsaka indahu, falyanzur fi madza yuqimuk." Ka'ènto dhâbuna beliau. Sè dalam arti bahwa jika kita, jika kalian ingin mengetahui kapasitas dirimu di sisi Tuhanmu, jhâ' sakèng ngoca' Madhurâna saka'ènto, para rabu, engko' rè mongghu Allah dâ' remma. Engko' rè mongghu tang Pangèran dâ' remma. Maka ponapa dhâbuna beliau? "Fanzur, falyanzur fi madza yuqimuk." Ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto èsabâ' è ka'dimma, èpaodi' neng è ka'dimma, ditempatkan neng è ka'dimma. Ketika jawabannya adalah ghulâ bân panjhennengngan bi' Allah èparèngè senneng hadir dâ' ka majelis ta'lim, èparèngè ta' eppot dâri kalakowan-kalakowan bhâghus, segghut èberri' kasempatan bi' Allah kaangghuy hadir dâ' ka majelis Tanbihul Ghafilin, ka'ènto. Dzikrul Ghafilin. Èngghi Dzikrul Ghafilin. Segghut èpapolong sareng majelis èlmo, segghut èberri' kasempatan kaangghuy apolong sareng ulama, maka payakin para rabu, payakin jhâ' bahwa ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto bi' Allah èkarep dhâddhi orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi ka'ènto, "Falyanzur fi madza yuqimuk," dhâbuna beliau. Maka tèngalè ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto bi' Allah èsabâ' è ka'dimma. Maka alhamdulillah, summa alhamdulillah, ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto samangkèn bi' Allah èparèngè andi' kasempatan bhâghus kaangghuy bisa ngèrèng hadir dâ' ka majelis Dzikrul Ghafilin. Amin, Allahumma amin. Dâri ka'ènto para rabu torè ngèrèng, ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto pagiyat paandi' rasa hub, paandi' rasa cinta kaangghuy terros hadir dâ' ka majelis-majelis kabhâghusân. Kalabân pangarep samoghâ ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bi' Allah ètakdir dhâddhi orèng sè lebbi bhâghus dâri arè ka arè. Amin, Allahumma amin. Para rabu rahimakumullah, jhughânan dân ghulâ ka'ènto cè' ta' pantes saèstona ka'ènto adhâbu neng è adâ'na para ulama, para kèyaè, para masyayikh sadhâjâna. Namong ka'ènto para rabu, dân ghulâ alhamdulillah jhughân bisa èparèngè bertatap muka sareng panjhennengngan sadhâjâ, bisa aghi-pangghi neng è malem samangkèn dâlem kabâdâ'ân shihah wal afiyah. Amin, Allahumma amin. Para rabu, dân ghulâ èpakon nyindir sakonè' masalah, ka'ènto masalah Syekh Abdul Mannan. kita yakini bahwa beliau ka'ènto termasuk waliyun min auliyaillahi ta'ala. Termasuk dhâri orèng sè paraddhu dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèn ponapa, para? Buktèn ponapa? Bâdâ dhâbuna ulama èdhâbuwâghi bahwa, "Laulal mastur lahalakal masyhur." Jhâ' sakènga ta' kèng karna orèng-orèng wali sè sèdhâ. Jhâ' sakènga ta' kèng karna para walina Allah sè paraddhu dâ' ka Allah, maka lahalakal masyhur. Orèng sè masyhur ka'ènto bhâkal calaka', bhâkal ancor. Tapè marghâna orèng-orèng sè paraddhu dâ' ka Allah, orèng sè paraddhu dâ' ka amal-amal dâ' ka Ghustè Allah, maka ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto bi' Allah ghi' èparèngè kasalameddhân. Bahkan dalam sèttong dhâbu beliau ka'ènto ca'èpon ahli tirakat. Bahkan bâdâ neng sèttong nuskhoh ka'ènto dhân ghulâ ngèdhing dhâri narasumber sè insyaallah ka'ènto siqoh. Beliau ka'ènto manabi ta' kalèp ka'ènto ca'èpon apasa 40 taon. Apasa 40 taon. Ya Allahu a'lam, dhân ghulâ ka'ènto husnudzon dâ' ka Allah bahwa sirah ka'ènto ya sahih. Ka'ènto saksèna Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân ghulâ korang lebbi saka'ènto sè mèreng dhâri narasumber, bahwa beliau ka'ènto atirakat apasa 40 taon. 10 taon sè partama beliau ka'ènto masaè atabâ nirakaten abâ'na dhibi' beliau. Kemudian para rabu sè nomer 2 ka'ènto nirakaten keluarga. Sè nomer 3 ka'ènto beliau nirakatè para ahli kampong. Para ahli kampong. Sè terakhir beliau ka'ènto nirakatè dâ' ka orèng sè cinta bân senneng dâ' ka beliau. Semoga dhân ghulâ maso' dhâri sala sèttong bâgiyân ka'ènto. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, manabi enga' dhâri ka'ènto berarti para rabu ala kulli hal, berarti bhuju' ka'ènto para rabu ta' mèkkèr dâ' remma sè odi'â nyaman, tapè dâ' remma sè kèra'aghin abâ' ka'ènto jhughân bisa matè kalabân saè. Buktèna orèng ka'ènto paraddhu dâ' ka Allah sampè' dâ' ka sèdhâna. Sampè' dâ' ka sèdhâna. Beliau mungkin wafat mungkin ratusan bahkan ribuan tahun yang lalu, tapi beliau hidup dengan manfaat-manfaat yang beliau tularkan. Jhâ' sakènga ta' kèng karna beliau para rabu, ra-kèra bâdâ orèng sè entar warna bhunten ka ka'ènto. Jhâ' sakènga ta' kèng karna beliau sè paraddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ' bâdâ orèng sè ajhuwâlân neng è Toampar, bâ' bâdâ orèng sè bisa marammè dâ' ka tempat ka'ènto. Sampè' ka sèdhâna ka'ènto para rabu, ka'ènto ghi' bisa amanfaat dâ' ka orèng sè odi'. Dhâddhi, dhâbuna ulama èdhâbuwâghi, kadhi ponapa tandhâna orèng ka'ènto semma' dâ' ka Ghustè Allah? Ghulâ enga' polè dâ' ka Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari, beliau adhâbu saka'ènto, "La tashab man la yanhaduka halu, wa la yadulluka 'alallahi maqalu." Ella kakè, jadi ta' osa ca'-kanca'an, ta' osa neng-sennengngan, ta' osa apolong bân orèng sè napa nyaman, haliyana ka'ènto ta' bisa mendorong dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy lebbi semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la yadulluka 'alallahi maqalu," bân bu-dhâbuna ka'ènto tadâ' sè bisa nyebbhâbbhâghi ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto sajân tako' dâ' ka patè, sajân tako' dâ' ngalakonè dhusa, sajân tako' dâ'. Buktèna ponapa? Ketika panjhennengngan ka'ènto ajhelling orèng soleh, ketika panjhennengngan ka'ènto menatap wajana orèng soleh, para masyayikh, para ru-ghuru, ka'ènto abâ' biyasana ro-moro enga' dâ' ka dhusa sè èlakonè abâ'. Dhân ghulâ bân panjhennengngan misalna nèngalè abuya, dhân ghulâ pas ro-moro enga', enga' dâ' ka dhusa, enga' dâ' ka hal-hal sè bi' dhân ghulâ bân panjhennengngan pernah èlakonè. Lha ka'ènto noduwâghi jhâ' bahwa orèng ka'ènto paraddhu dâ' ka Allah. Aponapa? Ta' osa ghân bu-dhâbuwân, ghân nèngalè tok ka'ènto ponapa nyaman essir, essir kabhâghusânna ka'ènto nolar dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan. Ka'ènto. Dhâddhi, dhân ghulâ enga' dâ' ka bhuju' bahwa beliau ka'ènto tirakatnya luar biasa. Beliau ka'ènto ta' coma mèkkèr abâ'na dhibi', tapè mèkkèr ommat sadhâjâna. Dhâri ka'ènto torè, manabi ta' dâ' ka orèng soleh, pas atoro' apa sèra polè ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para rabu. Dhâri ka'ènto torè kèr-pèkkèr, ra-kèra ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto dâlem saarè samalem ka'ènto ra-kèra bânnya'an kalakowanna dhusana napa bânnya'an kalakowan bhâghussa? Mangkana dhâbuna ghuru ghulâ, ka'ènto amalan bi' panjhennengngan ollè amallaghi. Carana kaangghuy mengasah ka'ènto di antarana faidana ka'ènto cara mengasah otak ghulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi panjhennengngan ka'ènto para rabu dhing la asarèna, dhing la asarèna, dhing la awa ila firasyi, dhing la asarèna panjhennengngan dâ' ka tempat sarèna. Maka replay ulang mulai dâri sampèyan mella' sampè' dâ' ka asarèna. Dhâddhi, misalla ta' ènggi, engko' ghellâ' kol 4 jâgâ, marè jârèya engko' ajâgâi tang binè, marè ajâgâi tang binè engko' ka jeddhing ngala' wudu, marè ngala' wudu engko' ajâgâi tang ana', marè jârèya engko' abhâjâng tahajjud. Terros para rabu panjhennengngan kèr-pèkkèr polè, molaè dhâri sampèyan mella' sampè' ka asarèn, asarèn. Lha, ka'ènto biyasana manabi ghi' wal-awal memang lumayan abit, kadhâng bâdâ sè èkaloppaè para rabu, dâlem saarèn ka'ènto kadhâng. Bâdâ sè èkaloppaè. Lha, tapè dhâri ka'ènto ketika aya' sampè' satèya engko' la kol 11 malem, engko' la dâpa' ka bâjâna istirahat. Maka berarti ka'ènto panjhennengngan ollè natijah, engko' rè ra-kèra bânnya'an kalakowan bhâghus apa bânnya'an kalakowan jhubâ'? Jhubâ'. Dhâri ka'ènto dhân ghulâ bân panjhennengngan bisa muhasabah diri, bisa nèngalè polè manabi ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto lebbi bânnya'an dhusana ra-kèra. Ka'ènto bân panjhennengngan èkennèng tobhât, tobhâddhin. Èkennèng tobhât, tobhâddhin. Alhamdulillah, para rabu ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto èparèngè kasempatan. Ka'ènto sè èkoca' takdir. Dhân ghulâ ta' pernah amèmpè jhâ' bhâkal èpapolonga sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dhân ghulâ ta' pernah berharap, ta' pernah andi' ngen-angen bhâkal abu-dhâbu neng è adâ'na para panjhennengngan sadhâjâ sè arassa cangkolang bân arassa karo ngacapak è adâ'na panjhennengngan ka'ènto. Ta' pernah para rabu, tapè karna ka'ènto minnah, ka'ènto takdir sareng Ghustè Allah sè malem tangghâl 24 ghulâ bân bi' Allah, bi' panjhennengngan sadhâjâ, ka'ènto ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bisa bertatap muka, hadir dâ' ka majelis ilmu, hadir dâ' ka majlisil khair, apolong sareng panjhennengngan sadhâjâ, samoghâ ka'ènto dhâddhiyâ tambâna amal bhâghus. Amin, Allahumma amin. Terakhir, para rabu, dhân ghulâ ka'ènto, min shamimi qalbi, dâ' ka panjhennengngan Abuya ka'ènto dhân ghulâ nyo'on akoy abdhina sebagai santrèna panjhennengngan, walaupun hanya sekadar atatap muka samangkèn. Dhân ghulâ yakin bahwa panjhennengngan sadhâjâ ka'ènto termasuk orèng-orèng sè èkaridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk orèng-orèng sè èkacinta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèna ponapa, para? Ka'ènto, ka'ènto. Ka'ènto buktèna pon, bukti nyata bahwa ketika ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto bi' Allah digerakkan kaangghuy hadir dâ' ka ka'ènto, kaangghuy adu'a dâ' ka Allah, maka yakin bahwa ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto karep bhâghus sareng Ghustè Allah. Bahkan, enga' polè dhân ghulâ dâ' ka Al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari Shahibul Hikam, dhân ghulâ ka'ènto senneng luar biasa dâ' ka Hikam. Bahkan dhân ghulâ ka'ènto tahaddus bi ni'mah setengah hafal dâ' ka Hikam, karena ka'ènto sangat, sangat, sangat menjadi ponapa nyamana ka abâ' ka'ènto sebagai dhâddhi rem, ma'lè abâ' ka'ènto ta' karo dhunnya malolo, ta' karo urusan dhunnya malolo. Beliau adhâbu, "Mata atlaqa lisanahu bit-talab, fa'lam annahu yuridu an yu'tiyak." Ka'ènto usaha payakin panjhennengngan. "Mata atlaqa lisanahu bit-talab," ketika Allah ka'ènto ngidini dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy menggerakkan lisan ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy mènta, kaangghuy adu'a, kadhi sè ghi' bhuru. "Fa'lam annahu yuridu an yu'tiyak." Maka taowa kadhibi'ân kabbhi bahwa Allah jârèya bhâkal aparèng, aparèng. Bhâkal aparèng, aparèng. Tapè manossa ka'ènto para rabu, bi' Allah pajhât laèn nas. "Khuliqal insanu min ajal." Pajhât la manossa ka'ènto pajhât la ècipta'aghi andi' ponapa, andi' tabi'at ro-kabhuru, ro-kabhuru. "Laqad khalaqal insana min ajal." Dhâddhi manossa ka'ènto pajhât bi' Allah èpaandi' tabi'at bâwa'an ro-kabhuru. Dhâddhi kadhâng ketika abâ' ka'ènto adu'a, "Adhu, dâ' remma jâ' engko' la adu'a malolo. Engko' la nyo'on bhâghus malolo ka Allah, ma' aghâ' rèya malolo ta' engko' odi'ân ta' yâ." Kan dhâddhi ngono kan. Coba kèr-pèkkèr polè. Sampè' Nabi Musa, Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Ka'ènto para rabu jujur èrè dâ' ka makhluk sè akadhi ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto. Èrè para rabu. Anbiya wal mursalin, beliau ka'ènto utusan para nabi. Tapè beliau ka'ènto ghi' ponapa nyamana ka'ènto kadhâru ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana neng wekto Isra wal Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto mamadul dâ' Ghustè Allah, "Ya Rabb, Ghustè, inna ummati aqalluhum a'malan wa aqsaruhum a'maran, ya Rabb." Ghustè, kaulâ kobâtèr, Ghustè, ommat kaulâ ka'ènto palèng sakonè' amalla bân palèng sakket bân palèng pandâ' omorra. Èngghi. Abu jâ' para rabu, ommat terdahulu ka'ènto bâdâ sè omor 100 taon, bâdâ sè omor 1000 taon. Panjhennengngan onèng dâ' ka omorra Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Beliau ka'ènto èdhâbuwâ neng Al-Qur'an, "Alfa sanatin illa khamsina ama." 1000 taon korangè 50. Bârâmpa berarti? 950 taon. Dhâddhi ka'ènto Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto kobâtèr, "Inna ummati aqalluhum a'malan wa aqsaruhum a'maran, ya Rabb." Ommat ghulâ ka'ènto, Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Allah palèng sakonè' amalla bân palèng pandâ' omorra. Tapè bi' Allah ghulâ ka'ènto panjhennengngan sebagai ommat Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto èdukung para rabu. Muhammad, kakè rè bhuto amal apa bhuto ghânjhârân, Muhammad? Kakè rèya bhuto amal apa bhuto ghânjhârân? Mangkana para rabu, "Yudha'ifu liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'," dhâbuna Ghustè Allah, bahwa Allah ka'ènto nèngghâl dâ' ka amalla sè èkalakonè sareng ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghulâ bân panjhennengngan bi' Allah èparèngè kawâjibhân, andi' kawâjibhân asholat lèma' bâkto saarè samalem. Ka'issa' partamana 50 para rabu. 50. Tapè karna syafaqana Ghustè Allah, lèbât wasilah Nabi Musa alaihi salatu wassalam sè mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, kemudian bertabârân, para rabu. Bertabârân. Bertabârân dâ' ka Ghustè Allah, "Muhammad, kakè jârèya abâli polè dâ' ka Allah nyo'on. Ommaddhâ kakè rè nè'-kènè', Muhammad, lemma. Lemma. Nyo'on polè karènganan dâ' ka Ghustè Allah, dâ' remma sè kèra-aghina arè bisa èkorangè kawâjibhân sholat," kèto. Mator polè Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Allah," mator polè. Terros abâli èkorangè lèma', èkorangè lèma', èkorangè lèma', èkorangè lèma'. Terakhir karè lèma'. Karè lèma' kènto ghi' tapangghi polè bân Nabi Musa. Dhâddhi, ca' kasarra ghulâ kènto bân panjhennengngan sadhâjâ kènto kaparotangan dâ' ka Nabi Musa, para rabu. Jhâ' sakènga ta' kèng karna Rasulullah tapangghi bân beliau, jhâ' aghâjâ' 50 bâkto, para. 50 bâkto. Ra-kèra, ra-kèra mon 50 bâkto. Bâ' kajâpa, ra-kèra, ra-kèra ghâllu. Jhâ' rèng lèma' kadhâng ghi' kobâtèr. Mangkana torè, dâri ka'ènto para rabu, dâri ponapa nyamana, dâri kegiatan sholat lèma bâkto ka'ènto ghulâ bân panjhennengngan ayu mèkkèr polè. Arapa engko' bi' Allah rè ma' mon ta-mènta ta' lem èberri'? Arapa engko' bi' Allah rè ma' èbâdâ'i tang odi'? Maka sampèyan akan punya jawaban otomatis neng è ghânèka panjhennengngan. Aponapa panjhennengngan ka'ènto ma' ketika ènto? Karena sampèyan hidup tidak seperti apa yang Tuhan mau. Èngghi. Panjhennengngan kan Ghustè Allah ka'ènto terro saya, terro dâ' nèka, terro dâ' nèka. Tapè pèntana Ghustè Allah bi' panjhennengngan èdina'aghi. "Fa kaifa yastawi dhillu wal 'audu a'waj." Dâ' remma du'a ka'ènto sè ètarèma'a mon dhuhurra sè abhâjângnga dântè' asar. Asarra sè abhâjângnga dântè' para' maghrib, para' maghrib. Pas mènta'a ceppet. Kèr-pèkkèr polè, ho, kan dâ' nèka nyandheng dâjâ. Ta' èngghi. Dhâddhi ka'ènto para rabu dân ghulâ usikum wa nafsi bitaqwallah. Ka'ènto dhâri bhâdhân kaulâ samoghâ bisa aghi-pangghi polè sanaosa dân ghulâ dâ' ka panjhennengngan min shamimi qalbi ka'ènto adhâbu bahwa sènga' sapa'aghi dân ghulâ èngghi. Du'aaghi dân ghulâ. Ghulâ yakin panjhennengngan ka'ènto min ahlil jannah. Amin, Allahumma amin. Ghulâ yakin para rabu, apa-napa? Jujur, jujur, jujur. Sakejjhâ' aghi' ka'ènto. Dân ghulâ ya karo ngacapak ya, dâ' pangapora ka'ènto. Èstona para rabu, èstona dâ' èngghi. Jur-jujuran bhâi. Jhâlân ka sowarghâ ka'ènto bân jhâlân ka naraka ka'ènto jhâu berkali-kali kali lipat, ka'ènto lebbi sulit jhâlân kaangghuy maso' naraka. Ghâmpang, para rabu. Dâ' remma ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto sè ta' maso'a sowarghâ, jhâ' rèng ghunjin bi' Allah la èparèngaghi. Miftahul jannah la ilaha illallah. Èngghi, ghunjin la èbâghi, para. Ta' rèng kèng ghendheng mon ghi' ajhârengghâ ka naraka jârèya. Jhâ' rèng ghunjin la èbâghi. Ta' èngghi, ghâllu mana, ghâllu, ghâllu, ghâllu. Ghunjin la èparèngaghi. Dhâddhi ghulâ yakin, haqqul yakin, dân ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto manabi tettep ala nahji imamina, noro' syarè'at, ghulâ yakin, haqqul yakin bahwa ghulâ bân panjhennengngan insyaallah ka'ènto dhâddhi penduduk sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Dhâri bhâdhân kaulâ para rabu nyo'on pangapora ka'ènto sènga' manabi tapangghi sapa'aghi, èngghi du'aaghi jhughân. Manabi ghu'-lagghu' neng è mahsyar, panjhennengngan salamet, ghulâ ta' salamet, nyo'on tolong tarè'aghi, karna padâ tadâ' jaminan ka'ènto para rabu. Bahkan Rasulullah dhibi', "Wala ana ya Allah, wala anta," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. "Engko' kèya, engko' kèya, padâ ta' andi' jaminan kèya." Bâh, kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan, tapè ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto andi' sandhârân para rabu, yakni Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto kadhâru dâ' ka ommaddhâ. Ta' tèghâ dâ' ka ommaddhâ sampè' ghu'-lagghu' para rabu, sampè' dingla ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto la maso' dâ' ka sowarghâ kabbhi. Ka'ènto ta' tèghâ bâdâ sèttong makhluk, bâdâ sèttong ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ka'ènto sè tacellet. Tacellet, ta' mangghi, sampè' malaèkat bâjângân naraka, panèka ta' temmo. Ta' nèngalè. Arè malaèkat, arè ghi' bâdâ tang ommat è dâlem, arè ghi' bâdâ malaèkat. Can malaèkat, "Sobung ampon, Ghustè Kanjeng Nabi, la bersè ommaddhâ panjhennengngan, la bâdâ è sowarghâ kabbhi." Enjâ', bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ponapa? Ghustè Kanjeng Nabi mèreng, ca'èpon dhâbuna sabâgiyânna nuskhoh, dhâbuna sabâgiyânna catatan. Ka'ènto bâdâ sèttong, ka'ènto para rabu bâdâ duwâ' orèng ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi sè ca' kasarra ponapa nyaman jâ' sakèng mangkèn ka'ènto. No. Meller, mellèng, ghâllu pana. Mon ca'na rèng Kadhâjâ sakonè', tamporat lèng-lèng. Mon ca'na rèng Kasampang ngabâ'-ngabârâ' jâ' rèng ka'issa', anu ponapa nyaman, abâ' kasar, bhâjingan tengngè. Ghâllu pana ghâllu, ghâllu, ghâllu. Ka'ènto bâdâ para rabu ca'èpon, ka'ènto maos, "Ya Hannan, ya Mannan, ya Qadimal Ihsan, Bahru Judik Malyan." Ka'ènto sè èdhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, ka'ènto kalabân panèngal rahmat, kalabân pamèreng rahmat, ka'ènto ngèdhing ca'èpon, ngèdhing. Coba enjâ' ghi' bâdâ rèya sampè' Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Wallah, demi Allah, inni la arda wahidun min ummati finnar billahi." Demi Allah, engko' ta' rida mon ghi' bâdâ tang sèttong tang ommat arè sè ghi' cekka' neng naraka. Pas kadhi ponapa ghulâ bân panjhennengngan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi? Ra-kèra, ra-kèra. Dengan sebegitu syafaqahnya beliau, dâ' remma tingkat sholawat ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto para rabu. Torè, kèr-pèkkèr polè. Bânnè Allah ka'ènto para rabu muhitun bi kulli syai'. Allah ka'ènto meliputi segala sesuatu, bahkan dâri sakèng rahmat Ghustè Allah, dâri sakèng sifat Rahman Rahim ka Allah ka'ènto paddhâng, sampè' Allah ka'ènto para rabu ngemmès, ngemmès para rabu. Bayangkan, Allah ka'ènto ngemmès dâ' ka makhluk, dâ' ka kabulâna. Ka'ènto dâri sakèng rajâna nè rahmat, "Wa rahmati wasi'at kulla syai'." Sampè' Allah ka'ènto ngemmès. Mangkana ketika dâpa' ka bâkto malem, Allah ka'ènto toron dâ' ka langngè', dâ' ka langngè' bhumè ka'ènto, yunadi, Allah ka'ènto lok-olokan. Ma' pola bâdâ orèng kalampok misalnya. Pola ma' bâdâ dâri kakè sè atobhâdhâ, "Hal min taibin?" Ma' pola bâdâ sè atobhâdhâ, ka'ènto toron Allah. Ding-lading la tengnga malem, ka'ènto dâ' ka langngè' bhumè. Pas lok-olokan, "Ma' pola bâdâ tang kabulâ rèya sè atobhâdhâ bi' engko' ètarèma atobhâdhâ. Hal min talibin fa unilahul matalib." Ma' pola bâdâ sè orèng sè ta' mènta'a, sè mènta'a ka engko', baik hajat dhunnya otabâ hajat akhèrat, fa unilahul matalib, bi' engko' ètekkana hajat. Padâ remma para rabu, ra-kèra ka'ènto syafaqana Ghustè Allah bân Kanjeng Nabi dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan. Pas kadhi ponapa, fa kaifa haluna, kadhi ponapa tèngkana ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto? Sè bân arè karo ama'siyat malolo, sè bân arè karo arasana tatangghâ, sè bân arè karo èrè dâ' ka tatangghâ, sè bân arè karo lakona karo ngalakonè hal-hal sè ta' patot kaangghuy èlakonè ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Dhâri ka'ènto para rabu torè polè muhasabah ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto ra-kèra bânnya'an dimma engko' rèya dhusana bân ghânjhârânna. Èngghi, ngèrèng, torè ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto melalui majelis dzikir, dzikrul ghafilin ka'ènto sebagai pengingat, torè ka'ènto jadikan momentum kaangghuy ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto merestat ulang, merestat ulang. Merestat ulang dhâri hal-hal sè bi' ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto èlakonè sè, bahkan, apa, "Fa innakum qad afdhu ila ma qaddamu." Ta' osa arasana tatangghâna sè la pon lastarè, ta' osa andi' rasa èrè dâ' ka bertetanggâna napa polè dâ' ka tarètanna. Èngghi para rabu sampè' ghu'-lagghu' ka'ènto bânnya' orèng ka'ènto sè bangkrut. Bânnya' orèng ka'ènto sè bangkrut. Dhâddhi, èngghi. Bânnya' orèng ka'ènto sè bangkrut, para rabu. Bânnè bangkrut dhâri amal, orèng ka'ènto dhâbuna hadis. Dhâbuna hadis èdhâbuwâghi, bânnya' orèng ka'ènto ghu'-lagghu' jhâ' la dâpa' ka akhèrat ka'ènto ngèbâ ghânjhârânna powasa, ngèbâ ghânjhârânna hajji, ngèbâ ghânjhârânna ziarah, ngèbâ ghânjhârânna kabhâghusân, ngèbâ ghânjhârânna nèka, ngèbâ ghânjhârânna nèka. Tapè ghu'-lagghu', wa qad syatama hadza, wa qad ghadaba hadza, wa qad daraba hadza. Tapè dhâri ponapa nyamana, dhâri amal-amal sè bânnya' ghellâ' ka'ènto, ka'ènto ècètthot para rabu. Ngalakonè kabhâghusân, tapè ta' ambu sè lako nyakè'è tatangghâna. Ngalakonè kabhâghusân, tapè ta' pernah ambu sè lako nyakè'è dâ' ka bhâlâ tatangghâna lebbi rèng towana. Dhâddhi ka'ènto bangkrut. Wa qad ya'ti bi napa nyamana ka'issa, kalabân ghânjhârânna pasa, kalabân ghânjhârânna nèka, kalabân ghânjhârânna nèka, tapè wa qad syatama hadza, wa qad daraba hadza. Pokok nyakè'è tatangghâna. arasanan tatangghâna, iyâ bangkrut para rabu. Dhâddhi dhâri ka'ènto ngèrèng torè buwâng panyakèt-panyakèt atè ka'ènto, buwâng rasa iri bân dengghi, buwâng rasa ponapa nyamana hal-hal sè mengganjal dâ' ka atè ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto. Mangkana dhâbuna ulama, tamaso' dhâri cara awet muda. Cara awet, terro onèng panjhennengngan nèng. Bâdâ sala sèttong ulama ka'ènto omor sampè' 90 taon kèng ghi' sehat luar biasa, para rabu, ngajhâr tettep, majelis dzikir tettep, dzikir sehat luar biasa. Sampè' bâdâ sala sèttong santrèn mator dâ' ka ghuru ka'ènto, "Ya Syekh, ponapa panjhennengngan ka'ènto ma' pas cè' sehat di usia senja seperti ini? Ponapa reseppa?" Pas beliau adhâbu, "Taraktul hasad, fabaqiyal jasad," dhâbuna beliau. "Engko' adhingghâl dâ' ka iri dengghi, maka tang jasad rè ghi' akarè." Dalam arti, ketika ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto ta' baper dâ' ka kalakowan-kalakowan orèng laèn, fokus dâ' ka jhâlânna ghulâ bân panjhennengngan sè penting lèbât è jhâlânna, maka insyaallah ghulâ bân panjhennengngan bhâkal ètakdir bi' Allah dhâddhi orèng sè lebbi bhâghus dhâri arè ka arè. Amin, Allahumma amin. Para rabu, ka'ènto sakonè' sè bisa èsampayaghi sareng bhâdhân kaulâ. Ka'ènto sakalèyan aghi', ghulâ bân panjhennengngan ka'ènto terro kennalla ta' namong neng è majelis ka'ènto tok. Sampè' lagghu' dâ' ka akhèrat ghulâ tolongaghi, manabi katemmowan è dhunnya, manabi tapangghi ka'imma torè sapa'aghi, tako' dhân kaulâ kaloppaè. Saka'ènto para rabu. Dhâri bhâdhân kaulâ ka'ènto nyo'on pangapora, hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Wa in tajid aiban fashuddal khulala, wa jalla man la aiba fihi wa ala. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.